Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin, Buda Pon Wuku Bala, tanggal 25 Februari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kahanan ring Kampung Wanasari utawi sane kaloktah Kampung Jawa, Kecamatan Denpasar Utara, sawilang bulan suci Ramadan, ring galah sande kakosekin panyatusan krama sane matumbasan takjil anggen buka puasa. Gegiras ageng tios rauh saking umat Muslim, krama non-Muslim taler ngrameang pasar Ramadan. Magenah ring gang cenik sisin Masjid Baiturrahman Denpasar, Pasar Ramadan Kampung Jawa setata ngedautin manah kramane, sakadi sane kaselehin, panyatusan krama rauh antuk numbas takjil ngawit galah 4 sampun ngosekin genah, yadiastun azan magrib malih 2 jam. Makudang-kudang ajengan khas Ramadan kadol olih dasan angga UMKM, ngawit saking gorengan, kolek, kantos inuman seger antuk buka puasa. Silih tunggil pedagang, Nani, maosang nyabran warsa setata madolan sawilang pangrauh Ramadan antuk ngadol es jeli, puding, miwah pisang keju lumer, dados adolan sane lais katumbas kramane. Ini menu apa yang mungkin, Bu, yang menjadi andalan di tempat stand Ibu yang jualnya, yang paling diburu? Yang paling diburu itu dimsum keju lumer. Dimsum keju lumer. Ini, Bu, memang sejauh ini setiap sore memang gini keadaannya, Bu, rame sekali, Bu, ini. Ya, mungkin jam 4.30 itu sudah mulai membludak sampai mau maghrib itu. Maghribnya. Agak merayap. Apa karena mungkin hari Minggu, Bu? Mungkin ini ya? Sabtu Minggu ya. Sabtu. Terus di hari pertama juga padat, macet, sampai ada yang pingsan. Mungkin apa Ibu harapan ke depan biar suasana belanja ini biar jadi nyaman, mungkin dari panitia stand mungkin bisa. Ya, harapannya mungkin diatur jalur masuk, jalur keluarnya. Pasar Ramadan Kampung Jawa nenten wantah genah matumbasan takjil, nanging genah panyikian samian umat. Gegiras ageng taler rauh saking krama sane nenten magama Selam, rauh antuk matumbasan kuliner khas Ramadan. Silih tunggil pangunjung, Tude, maosang rauh sareng keluarga antuk numbas takjil sane kadol angga UMKM. Dane kadaut mawinan kahanannyane rame, tur akeh pilihan ajengan. Baru pertama kali sih sini. Ya. Apa aja dicoba di sini biasanya? Baru di ini. Ini aja sih saya coba. Emang rutin apa cuma hari ini aja? Memang rutin ke sini? Baru hari ini, baru pertama. Hari ini? Ya. Oh. Oh, beli dari mana asalnya? Dari Bali. Bali. Oh. Tapi nyoba aja ya, kuliner di sini ya. Ya. Menurut Beli gimana kuliner di dalam? Enak-enak sih. Enak-enak. Ya. Ya. Bervariasi, nggih? Ya, bervariasi. Oke. Mungkin selanjutnya kan ini masih lama puasanya, akan terus mencoba kuliner selama Ramadan sini. Ya, kalau bisa, kalau ada kesempatannya. Kawentenan stand kuliner ring bulan puasa ring Kampung Jawa, Denpasar, nenten wantah nglimbakang perekonomian UMKM, nanging taler ngrumagetang pasikian kramane. Winata miwah Gung Kompiang, Bali TV. Pamiarsa, ngranjing pangrauh bulan puasa warsane mangkin, program makan bergizi gratis utawi MBG ring Kabupaten Buleleng kantun mamargi sakadi katahnyane. Kebijakan inucap antuk mestikayang pabuat gizi siswa sida kajangkepin, sakewanten soroh menunyane anutin galah salami Ramadan. Wakil Regional Badan Gizi Nasional Kabupaten Buleleng, Ketut Ngurah Arya Krisna Satria Dharma maosang, makasami Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi utawi SPPG ring Kabupaten Buleleng kantun nglimbakang MBG majeng para penerima manfaat. Pamekasnyane majeng siswa muslim sane mapuasa, kasiagayang menu paket kering sane kabagiang wusan budal saking sekolah. Paket inucap sida kaajeng ring jero ritatkala galah buka puasa. Nah, akan tetapi teknis pemberian kepada teman-teman, saudara-saudara kita yang saat ini menjalankan ibadah puasa itu diberikan paket kering, di mana pulang sekolah baru diberikan. Nanti untuk dapat dikonsumsi di rumah pada saat mulai buka puasa. Seperti itu teknis kami di lapangan. Arya Krisna ngawewehin, paiketan dane setata nyelehin kawentenan siswa sane mapuasa miwah non-muslim ring soang-soang sekolah, majeng sekolah negeri wiadin siswa non-muslim, paket kering kecen ring pendistribusian MBG periode kaping kalih miwah kecen wusan budal saking sekolah, raris majeng siswa sane lianan, polih MBG anutin galah. Pamargi inucap matetujon sida negepin gizi siswa, salami ngamargiang puasa majeng siswa sane maagama Muslim. Ya Sariuli, Bali TV. Indik ngaturang ayah krama nyanggra karya. Pamiarsa, orti punika jagi katur, malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodah, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né menceramah, cerita presiden. Cuma sebelum ngisi, cerita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorég témpé semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak Ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Niki sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mijetang Nyai di kamaré, Nyai. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalé, Nyai. Oh, beli. Oh, beli. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, krama Bali sané katahnyané maagama Hindu setata magotong royong antuk nyanggra pangrauh karya, sakadi krama pangemong, pangempon miwah panyungsung Pura Alas Arum Batur sajeroning nyanggra karya pamlaspas balé pamaruman lan upacara puja wali sasih kasanga Isaka 1947 warsa 2026 Masehi. Daweg pangawit Februari, krama pangempon sampun makarya tetaring utawi rompok ring tanggal 2 Februari, raris ngaryanin sarana upakara saha ngwangun sarana panyokong upacara. Para pangayah sampun kepah anutin tempekan, tempekan jero undagi, jero gambel, miwah jero baris ngayah ring utama mandala pura, antuk nyujukang tetaring, rompok upacara, tempek jero batu dangin miwah jero batu dauh ngayah ring pawaregan, antuk nyiagayang boga majeng para pangayah miwah krama sane tedun. Parikrama inucap kalaksanayang sinarengan sareng prajuru miwah kasinemon pura, tempek roban miwah dawa bunga madue amongan ngias wewidangan pura, palinggih-palinggih, saha wangunan sane lianan ring penataran pura. Krama istri taler tedun antuk ngaryanin banten miwah upakara sane lianan, raris krama lanang taler tedun antuk ngayah. Puncak karya pacang mamargi ring tanggal 5 Maret utawi pangelong ping kalih sasih kasanga, rahina Wraspati Umanis Ugu antuk ngamargiang upacara ageng karya puja wali kasanga. Sadurungnyane, dudonan upacara ngruak nglantur ngunggahang sunari, ngadegang pangalang-alang, nektegang, ngingsah miwah panyangling, makarya sanganan suci, nunas tirta solas, bakti caru resigana, kantos pamlaspas bale paruman, kamargiang ring rahina purnama kasanga, tanggal 3 Maret. Pura Alas Arum Batur kaempon kirang langkung 127 kepala keluarga, sane rumasuk silih tunggil Pura Kahyangan, antuk administratif magenah ring Desa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, saha kaempon olih krama Desa Adat Batur. Pura Alas Arum taler kasokong olih sawatara batun sendi, sakadi Tanggahan Gunung, Sri Batu, Malet Gusti, Guliang Kangin, Bayung Gede, Buahan, Sekar Dadi, Banjar Sabang, miwah kasungsung Maha Gotra Tirta Arum pangempon Pura Dalem Tengaling Payangan, saha Gotra Tirta Arum Selat Nyuhan, Kikian, Tegalingga, Kliki Kawan, Puri Kayu Bii, tur pangempon subak abian sakadi Desa Tanah Embut miwah Bayung Cerik. Pamucuk Pura Alas Arum Batur, Jero Lingsir makakalihan, kasarengin manggala prawartaka karya, maosang, pamidabdab nyanggra karya sampun kasanggra dahat becik anutin galah sane sampun kasiagayang. Makasami krama pangempon miwah panyungsung, masikian, nyiagayang upacara mangda karya sida mamargi antar, madasar gegiras ngayah sane trepti tur antar pamarginnyane. Upacara taler anggen galah ngemit tur nglestariang dresta antuk ngukuhang budaya lokal krama ring Desa Adat Batur. Humas Batur, nguningayang. Indik Yowana Bali maplesiran ka Desa Adat Kukuh. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, Penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Rahina, Sura, lan Sura Dite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Nyepi warsané mangkin, Yowana Bali ngamargiang acara maplesiran ring wantilan Désa Adat Kukuh, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan, ring tanggal 22 Fébruari galah wengi. Acara inucap pinaka pamargi kaping tiga sané matetujon mangda yowanané sayan ngresepang semertin catur brata panyepian. Acara inucap magenah ring wantilan Désa Adat sané kamiletin seka truna-truni saking 12 banjar ring Désa Adat Kukuh. Maplesiran nénten wantah galah masih makrama, nanging jalaran nglimbakang panguruhan mertiwiang katuek Nyepi ring tengahing alikan jaman. Manggala utama Paiketan Yowana Bali Ni Putu Diana Putri nugesang, program inucap wantah maprakanti pantaraning désa adat provinsi sajeroning numbuhang tur ngentenin truna-truni mangda sayan uleng ring semertin catur brata panyepian. Kami di sini datang untuk menyampaikan tentang literasi makna dari Catur Brata Penyepian, lalu bergembira dengan semeton-semeton STT kami ring riki, dan juga nanti akan ada mini konser. Jadi istilahnya kami sedang magendu wirasa keliling Bali, kénten. Diana Putri ngaptiang, samian seka truna-truni sida ngresepang semertin amati geni, amati karya, amati lelungan, miwah amati lelanguan. Saha sida nelebang ring jero utawi désa adat soang-soang. Tios nelebang semertinnyané, acara inucap taler sapisanan ngarumaketang rasa manyama braya STT sajebag Désa Adat Kukuh. Program maplesiran taler kasokong Bank Indonesia, Majelis Désa Adat Provinsi Bali, miwah Pemerintah Provinsi Bali. Asapunika taler, Manggala Alitan Kecamatan Marga I Wayan Nuarsa Nayaka ngicén apresiasi ring pamargi inucap, tur ngaptiang program sakadi punika sida ngrauhin samian désa adat sajebag Bali. Titiang sangat mengapresiasi dan sangat antusias sekali untuk menyambut program niki. Dan untuk ke depannya, titiang berharap program puniki di setiap désa adat bisa terlaksana. Kenapa begitu? Karena harapan titiang, semua yowana punika harus bersatu dan harus bisa untuk atau mengetahui bahwa yowana itu bisa dan yowana itu ada di désa adat. Ring galah punika, taler rauh narawakya Eka Sura saking MDA Provinsi Bali, sané karauhin taler petajuh MDA Madya Kabupaten Tabanan, anggota DPRD Tabanan, Sekcam Marga, Bendésa Adat Kukuh miwah tokoh masyarakat sapisanan panglingsir Puri Kukuh. Acara kasineb antuk hiburan saking artis Bali Nano Biru, nglintangin yowana Bali maplesiran, yowana Bali kaaptiang sayan uning tur sida nelebang becik catur brata panyepian. Indrawan miwah Edi, Bali TV. Indik kawigunan olahraga panahan, orti punika jagi katur malih jebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, panahan nenten wantah dados olahraga sane ngandelang rasa uleng mamanah. Yening teleb, sida mawiguna tur becik ring fisik miwah mental. Olahraga puniki dados silih tunggil sarana efektif nglatih fokus miwah ngolah rasa ring angga sarira. Ring sajeroning mamanah, muatang rasa uleng, konsentrasi miwah napas sane stabil ring targetnyane. Ring pamarginyane taler becik nglatih fokus miwah rasa mulat sarira. Yening fokusnyane becik, panah sida anutin sasaran, tios nglatih fokus, taler becik ngolah rasa, ngendaliang emosi, manah lascarya saha nangiang ketenangan batin. Ring pamarginyane setata nglatih kahanan imbang pantaraning pikayunan miwah rasa, yening manah kaon utawi emosi majanten nenten sida mamargi becik. Manfaat dari panahan tradisional itu sendiri salah satunya pertama melatih fokus, melatih fokus. Yang kedua baru melatih rasa. Istilahnya di olahraga itu mengolah rasa. Itu yang kami, sasaran utama yang kita capai di dalam panahan tradisional itu sendiri. Selain saking fisiknyane, panahan ngukuhang otot lengen, pala miwah tunduh, prakanti netra miwah tangan. Olahraga puniki taler ngwentuk karakter, disiplin, rasa teleb miwah sportivitas. Malarapan makudang-kudang kawigunan inucap, panahan nenten wantah becik ngeniang sasaran nanging taler ngembasang parilaksana sane tenang saha ngolah rasa. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.